Durandhakaṃ makaraṇamāto nāgāloyaṃ, paraṇamāto nāgāloyaṃ, paraṇamāto nāgāloyaṃ, paraṇa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Toma sutta. Sāvatthiyaṃ ānanda Gotamo, Toma bhikkhunī, Gotama bhikkhunī, vappanasamaye anivasitā pattacīvarasamādāya sāvatthiyaṃ bhikkhāya bhāvīti. Sāvatthiyaṃ bhikkhāya saritvā pisāpanamena vattappaṭikkaṇhāya andhavāṇe upasaṅkami. Divā vihārāya andhavāṇe sokāyatvā aññatarasmiṃ rukkhamūle divā viharanti. Tattha kho māro bhāvimā Tomāya bhikkhuniyā byañjamhi tassa lomahaṃsā upādetukāmo samādhimāsā vetukāmo. Yena Tomā bhikkhunī tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā Tomaṃ bhikkhuniṃ ghātāya esa bhāti. Yaṃ taṃ iti pattabbaṃ ṭhānaṃ dūre abhisambhavanaṃ, na taṃ tvaṃ kulabhiññāya sakkappaṃ potumettiyāti. Taṃ kho Tomāya bhikkhuniyā iddhāsoti: Kho nu kho khoyaṃ manusso amanusso vā kaṭaṃ bhāsatīti. Atha kho Tomāya bhikkhuniyā iddhāsoti. Tomāya bhikkhuniyā iddhāsoti: Māro kho ayaṃ bhāvimā mama vaṭṭaṃ, mama vaṭṭaṃ sambidhataṃ. Māro kho ayaṃ bhāvimā mama bhayaṃ sambidhataṃ. Lomahaṃsā upādetukāmo samādhimāsā vetukāmo kaṭaṃ bhāsatīti. Atha kho Tomā bhikkhunī ayaṃ māro ayaṃ bhāvimā bhāvimā viritvā, bhāvimā iti viritvā māraṃ bhāvimānaṃ ghātāya esa bhāti. Iti bhāvo. Kiṃ karissāmī? Susamāhite ñāṇāme vuṭṭhamāname sammādhammaṃ vipassado yathānudāsiyā evaṃ itthaṃ puriso divā kiñci vā, kiñci vā pana aññasmiṃ, kiñci vā pana aññasmiṃ taṃ māro, taṃ māro vaḍḍhumarhatīti. Tattha kho māro bhāvimā jānātimaṃ Tomā bhikkhunīti dukkhito mano tatheva na tathāhi. Kissagotamī sutta. Sāvatthiyaṃ nidānaṃ. Atha kho Kissagotamī bhikkhunī vappanasamaye anivasitā pattacīvarasamādāya sāvatthiyaṃ bhikkhāya bhāvīti. Sāvatthiyaṃ bhikkhāya saritvā pisāpanamena vattappaṭikkaṇhāya andhavāṇe tenupasaṅkami. Divā vihārāya andhavāṇe sokāyatvā aññatarasmiṃ rukkhamūle divā viharanti. Tattha kho māro bhāvimā Kissagotamiyā bhikkhuniyā byañjamhi tattha lomahaṃsā upādetukāmo samādhimāsā vetukāmo. Yena Kissagotamī bhikkhunī tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā Kissagotamiṃ bhikkhuniṃ ghātāya esa bhāti. Kiṃ nu tvaṃ mātāputto vā ekamāhāsi, rudaṃ mukhe vanamejjha kaṭṭhā ekapurisaṃ nu gavesatīti. Atha kho Kissagotamiyā bhikkhuniyā iddhāsoti: Kho nu khoyaṃ manusso amanusso vā kaṭaṃ bhāsatīti. Atha kho Kissagotamiyā bhikkhuniyā iddhāsoti: Māro kho ayaṃ bhāvimā mama bhayaṃ sambidhaṃ lomahaṃsā upādetukāmo samādhimāsā vetukāmo kaṭaṃ bhāsatīti. Atha kho Kissagotamī bhikkhunī māro ayaṃ bhāvimā iti viritvā māraṃ bhāvimānaṃ ghātāya esa bhāti. Issantaṃ mātāputtamhi purisā irarantikā na sossāmi na rodāmi na taṃ bhāyāmi āvuso sabbattha vihatānanti. Tamokkhaṇo parālito jetvāna visuddho senaṃ viharāmi anāsavāti. Atha kho māro bhāvimā jānātimaṃ Kissagotamī bhikkhunīti dukkhito mano tatheva na tathāhīti. Vicchāyasutta. Vicchāyasutta. Sāvatthiyaṃ nidānaṃ. Atha kho Vicchāyā bhikkhunī vappanasamaye anivasitā vihāraṃ aññatarasmiṃ rukkhamūle divā viharanti. Tattha kho māro bhāvimā Vicchāyā bhikkhuniyā byañjamhi tattha lomahaṃsā upādetukāmo Samādhivasā vedukamayena vijeyya bhikkhunī, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā vijayaṃ bhikkhunī kareyya, esa bhāti dhārā tvaṃ rūpavatī, ayañca dhāro sūtupassaṅgikena dūrena eyyayyebhidhammāmanteti. Atha kho vijeyya bhikkhuniyā etadahoti: Kho nu khavayaṃ manusso amanusso vā kathaṃ bhāseti? Atha kho vijeyya bhikkhuniyā etadahoti: Mārogoyaṃ pāpimā mama bhayaṃ sammidaṃ lomahaṃsaṃ uppādedukāmo, samādhimā sā vedukāmo kathaṃ bhāsetīti. Atha kho vijeyya bhikkhunī māroyaṃ pāpimā iti vijjetvā māraṃ pāpimantaṃ kareyya, esa bhāti rūpā saddā rasa gandhā phoṭṭhabbasā manoramā niyyānayāmi tuccheva mārā nāhanti natthikā. Iminā pūtikāyena parittaññena pāpaguṇā attiyāmi harayāmi kāmataṇhāsamuhataṃ. Ye ca puggabhagā sattā, ye ca arūpadāhino, ye ca rūpabhagā sattā, ye ca arūpadāhino, yo yā ca cando, yā ca candasamāpatti, sabbattha vihato dhammoti. Atha kho māro pāpimā jānāti maṃ vijeyya bhikkhunīti, dukkhīdomanasā tatheva na dadāyīti. Uppalavanasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ atha kho Uppalavanā bhikkhunī pavanasmiṃ nivasitvā byārosanā pabbajitavasappabhūtasālamūlake Sāvatthiyaṃ atha kho Uppalavanā bhikkhunā nivasitvā byārosanā suppupphitasālarukkhamūle adhāsi. Atha kho māro pāpimā Uppalavanā bhikkhuniyā bhayaṃ sammidaṃ lomahaṃsaṃ uppādedukāmo, samādhimā sā vedukāmo, yena Uppalavanā bhikkhunī tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā uppalaṃ bhikkhunī kareyya, esa bhāti suppupphitakā upagamma bhikkhunī ekā tuvaṃ tiṭṭhati sālamūle, na hatthi te dutiyā vanadātudālena tvaṃ bhāyāsi duṭṭhakānanti. Atha kho Uppalavanāya bhikkhuniyā etadahoti: Kho nu khavayaṃ manusso vā amanusso vā kathaṃ bhāsetīti. Atha kho Uppalavanāya bhikkhuniyā etadahoti: Mārogoyaṃ pāpimā mama bhayaṃ sammidaṃ lomahaṃsaṃ uppādedukāmo, samādhimā sā vedukāmo, samādhimā sā vedukāmo, samādhimā sā vedukāmo kathaṃ bhāsetīti. Atha kho Uppalavanā bhikkhunī māroyaṃ pāpimā iti vijjetvā māraṃ pāpimantaṃ katheyya, esa bhāti sataṃ satāni pi duṭṭhakānaṃ hitāgatā tārisaṅgā bhaveyyuṃ, lomampi iñjayāmi, nasaṃ satthā me, na mārabhayamhi uttame kikāpi. Etaṃ radhāyāmi, kucceva bhavissāmīti. Bhikkhumantarikkhāyampi tiṭṭhanti manodakkhati. Cittasmiṃ vasībhūtā iddhipādā subhāvitā. Bhāṇasmiṃ vasībhūtā, bhāṇasmiṃ vasībhūtā na bhāyāmi, na taṃ bhāyāmi āhusoti. Atha kho māro pāpimā jānāti maṃ Uppalavanā bhikkhunīti, dukkhīdomanasā tatheva na dadāyi. Sālasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ atha kho Sālā bhikkhunī pavanasmiṃ nivasitvā pattacīvaramādāya ñātakasmiṃ rukkhamūle divāviharāya nisīdi. Atha kho māro pāpimā yena Sālā bhikkhunī tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā Sālaṃ bhikkhunī etadavoca: Kiṃ nu tvaṃ bhikkhunī na rosasīti? Evaṃ jātiṃ kho āhuneyyo, evaṃ ghāṇo, evaṃ kho jātiṃ kho. Kiṃ nu kho tā bhikkhunī na roccanti jātiṃ kho āhuneyyo na roccemanti? Kiṃ nu jātiṃ na rocceti? Jāto kammāni bhuñjati. Ko nu taṃ idamādappeyyi: Jātiṃ māroca bhikkhunīti? Sā tattha maraṇaṃ hoti, ajāto dukkhāni bhuñjati. Badaṃ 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 vataṃ badaṃ vataṃ vipariyitaṃ badaṃ badaṃ vipariyitakaṃ. Tasmā jātiṃ na roceyye. Buddho dhammamadeseti jātiyā tattha jātiyā samatikkama sabbadukkhāpanāya domāpajjeti domāpajjeti niveseyye. Rūpe ye ca rūpe ye ca rūpūpagā sattā ye ca arūpadāyino nirodhaṃ abhijānantā akhandharo punabbhavāti. Dā kho māro bhavimajānāti maṃsālā bhikkhunīti dukkhitomano. Tatheva antarādāyi upāsālā suddhā sāvatthī jānā. Dā kho upāsālā bhikkhunī bhāvanāsamayaṃ nivasetvā vihareyya, ñātatasme dukkhamūleti viharantīti. Dā kho māro bhavimāyena upāsālā bhikkhunīti anupāsaṅkami upāsaṅkamitvā bhikkhunīṃ etādrocaṃ: Kathaṃ nu tvaṃ bhikkhunī upasampajjesi dukkhaṃ, kathaṃ nu tvaṃ bhikkhunī uppajjesi dukkhamāti? Na kho āhuneyyo katthaci uppajjesi dukkhamāti. Tāvatiṃsassa yāmā ca tusitā cāpi devatā nimmānaratino devā Tāvatiṃsassa yāmā ca tusitā cāpi devatā nimmānaratino devā ye ceva vāsavattino tatra tatra cittaṃ pasīdeyya rattiṃ passantupassati. Tāvatiṃsassa yāmā ca tusitā cāpi devatā nimmānaratino devā ye ceva vāsavattino kammapaṇṇapatto te kammapaṇṇapattā te yanti mārāvassaṃ. Yanti mārāvassaṃ. Punassabbo adhipito loko, sabbo loko parūpito, sabbo pajjalito loko, sabbo loko pakampito, akampitaṃ apajjalitaṃ apurojanasevitāṃ āgati. Yattha mārassa tattha me nirato manoti. Dā kho māro bhavimājānāti maṃ jānāti maṃ upasāya jānāti maṃ jānāti maṃ upasālā bhikkhunīti dukkhitomano. Tatheva antarādāyi suddhimā suddhā sāvatthī nidānaṃ. Dā kho tisupāsālā suddhā sāvatthī nidānaṃ. Dā kho tisupāsālā bhikkhunī uppannasamayaṃ nivasetvā vihareyya, ñātatasme dukkhamūleti viharantīti. Dā kho māro bhavimāyena tisupāsālā bhikkhunīti anupāsaṅkami upāsaṅkamitvā tisupāsālā bhikkhunīṃ etādrocaṃ: Kassa nu tvaṃ bhikkhunī passattaṃ rocetīti? Na kho āhuneyyo, na kho āhuneyyo katthaci passattaṃ dassati. Na kho āhuneyyo katthaci passattaṃ rocemīti. Kaṃ nu uddesamuṭṭhāsi samaṇe viyyādessati? Na ca rocesi passattaṃ, kimiva carasi momuhāti. Ito bhedā passattadiṭṭhī pasiddhāsu paṭiccanti. Te na te dhammaṃ na te dhammaṃ na tesaṃ dhammaṃ roceti. Te dhammassa akovidā, atthi saññākulā, atthi saññākule jāto buddho appaṭipuggalo sabbavimalanutto sabbadhammaparājito sabbadhammutto atthi asito sabbaṃ passati cakkhumā sabbakammakkhayaṃ patto vimutto uparikkhayī. Tomayaṃ bhagavā tattha cattāro iminā dadanti. Atha kho māro pāpimaṃ jānātimattu tiṭṭhupajālā bhikkhunī dukkhidukkhamano atumukho atumukho dukkhidukkhamo tatheva tathāti. Atha kho māro mahājānātimaṃ tiṭṭhupajālā bhikkhunī dukkhidukkhamaṇā tatheva tathāti. Therasuttaṃ. Tāvutthīva nidaṇa. Atha kho therā bhikkhunī pubbaṇhā samayaṃ nivāsetvā paññāraddhā samaye rukkhamūle aṭṭhīva viharantīti. Atha kho māro pāpimaṃ therāya bhikkhuniyā bhayaṃ samiddhaṃ lomahaṃsaṃ upāditukkamo byāra theraṃ bhikkhuṃ ghātāyesāvāti. Kenīdaṃ pakataṃ bhīmaṃ kva nu bhīmassa kārako kva nu bhīmaṃ samuppannaṃ kva nu bhīmaṃ nirujjhatīti. Atha kho therāya bhikkhuniyā etadahoti: Ko dukkhāya manusso amanusso vā gāthaṃ bhāsatīti. Atha kho therāya bhikkhuniyā etadahoti: Māro kho ayaṃ pāpimā mama bhayaṃ samiddhaṃ lomahaṃsaṃ upāditukkamo samādhipajja vitukkamo gāthaṃ bhāsatīti. Atha kho therā bhikkhunī māro ayaṃ pāpimāti viditvā māraṃ pāpimaṃ ghātāhi passabhāti. Na hidaṃ attagataṃ bhīmaṃ na hidaṃ paragataṃ aggaṃ hetuṃ paṭiccasamuppādaṃ hetubhegā nirujjhati. Yathā aññaraṃ bījaṃ khette uṭṭhaṃ viruḷhati paṭhavīrasaṃ sākamma tiṇehañca dhātubhayaṃ evaṃ khandhassa dhātuyo chañca āyatanā ime hetuṃ paṭiccasamuppādā hetubhegā nirujjhatīti. Atha kho māro mahājānātimaṃ therā bhikkhunīti dukkhidukkhamaṇā tatheva tathāti. Vajirasuttaṃ. Tāvutthīva nidaṇa. Atha kho vajirā bhikkhunī pubbaṇhā samayaṃ nivāsetvā pattacīvaramāhāya tāvutthīva pahīnāya bāhucchī tāvutthīva pahīnāya caritvā passamphaṇā pahīnappattapaṭikkandā yena andhavāṇaṃ tenupasaṅkami divā viharāya andhavāṇaṃ eso gahetvā aññatra samaye rukkhamūle divā viharantīti. Atha kho māro pāpimā vajirāya bhikkhuniyā saddhiṃ vajirā bhikkhuniyā bhayaṃ samiddhaṃ lomahaṃsaṃ upāditukkamo samādhipajja vitukkamo yena vajirā bhikkhunī tenupasaṅkami upasaṅkamitvā vajiraṃ bhikkhuṃ ghātāyesāvāti. Kenayaṃ pakato saddo kuvaṃ saddassa kārako kuvaṃ saddo samuppanno kuvaṃ saddo nirujjhatīti. Atha kho vajirāya bhikkhuniyā etadahoti: Ko dukkhāya manusso amanusso vā gāthaṃ bhāsatīti. Atha kho vajirāya bhikkhuniyā etadahoti: Atha kho vajirāya bhikkhuniyā etadahoti: Māro kho ayaṃ pāpimā, māro kho ayaṃ pāpimā mama bhayaṃ samiddhaṃ lomahaṃsaṃ upāditukkamo samādhipajja vitukkamo gāthaṃ bhāsatīti. Atha kho vajirā bhikkhunī māro ayaṃ pāpimā iti viditvā māraṃ pāpimaṃ ghātāhi passabhāti. Kiṃ nu saddoti passeti māradiṭṭhigataṃ nu te duṭṭhasaṅkhārapubboyaṃ na hīdha satthupalabhati yathā hi aṅgasaṃbāra hoti saddo raṭṭho iti. Evaṃ khandhesu evaṃ khandhesu evaṃ khandhesu saddhesu evaṃ khandhesu saddhesu hoti saddo raṭṭho iti. Evaṃ khandhesu saddhesu hoti saddo iti sammuti. Dukkhameva hi sambhavoti dukkhaṃ te ativediti. Nāññatra dukkhā sambhavoti nāññaṃ dukkhaṃ nirujjhatīti nirujjhatīti. Nāññatra dukkhā sambhavoti nāññaṃ dukkhaṃ nirujjhatīti. Mama. Atha kho māro pāpimā jānātimaṃ vajirā bhikkhunīti Dukkhitomano tatheva ratā iti bhikkhunīsaṃyuttaṃ sammattaṃ. Tattuttaraṃ āḷavakā ca domanassa Gotamī vijayasahā Uppalavanā ca Sālā Upasālā Tīrupasālā ca therā vajirāya tejasāti. Imāya dhammavarapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammavarapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammavarapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Imāya dhammavarapaṭipattiyā ācariyānaṃ pūjemi. Imāya dhammavarapaṭipattiyā mātāpituguṇaṃ pūjemi. Addhā imāya paṭipattiyā jātijarābyādhimaraṇaṃ paṭimuccissāmi. Ikutupakumipaccayo saṅkhāro. Dāyakadāyikā pāhunā pamāṇena dukkhaṃ sattā uddameyya dvāmeyya piveyya. Puññāya ca paccayo. Sādhu sādhu sādhu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiṃ. Dānaṃ sīlaṃ vijaṃ devatā gatāya padaṃ kusalattassa ānubhāvena pāṇino sabbe saddhammarājassa jayanto dhammaṃ sukhāvahaṃ bhunantu. Visuddhiyā sukhāya paṭipattiyā sotāpannānaṃ sukhāvahaṃ ciraṃ desetu saddhammo. Dhamme hotu saṅkhāto sabbepi sattā kālena saṃvarituṃ va. Yathā dhakkena pasutto sandhimatrājāya uddhamadano va pajaṃ pajaṃ. Itopi mayhaṃ puññasaṅkhānaṃ mayhaṃ jīvite mayhaṃ jīvite pito ca rāmaṅgavāya varuṇaṃ susuhi duṭṭhupajanāya rī. Dukkhapīḷāya mahappabhāvaṃ sīmaṃ paṭivā sabbāhissāmihaṃ rāhubhyo kaṭatthañca siyāni yakkhāpi pasameyya pākāgo. Nivāseyāmi yojanāni kumāsāya kusaṃnāgāya yasmiṃ loso. Bhavato sate vipassāya vinaya dvāya ca pācipeṅgavā sīmañca dvesā dukkho seṭṭho. Sundarī mimā susīlā rajatī mudī seṭṭho kuso amya amya amya. Yoro mucca bāhulo sādhu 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 kuso amya amya amya. Yoro mucca bāhulo sādhu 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 kuso amya amya amya. Yoro mucca bāhulo sādhu sādhu sādhu.